pamene posopano kuona konvo ya Profesa Arthur Peter Mutharika kufika pano pa Mangochi Channel pamene ndithu pasonkhana zochuluka kwambiri tsiku la lero pomwe Profesa ali pa ulendo opita kumwera menya kampeni komanso kulemeza anthu kuti ayi anthu kuvote ndithu Honorable Shadrack Namalomba ndi ameneyo spokesperson akuti chala mwamba osakaika alibise chitima. Nice. Honorable Namalomba kuwatsimikizira anthu pano kuti panopa kulowa mbere kuonera akuluakulu achipani kuona Dr. Collins Magalasi komanso Dr. Ben Kiri pano ndithu kufika kuti iyayi anthu amenewa tili nawo ndithu zonse tikhali kukupatsirani ndithu pamene tikunena kuti ABM ali pano.
asingano pasa singano ngati muli pafupi yandikirani lyambepo TPP moja bwana tikulandireni bwana pano pa Mangochi Tanofu bwana pamozi ni madamu Profesa Gertrude Mutharika pamene makhapo bwana mumve kuti pano pa Mangochi Tanofu bwana takulandirani ndi manja awiri bwana mumatidusadusa apa koma timafuna nthawi yanu ngati ino bwana kuti muhime mutipase moni tikuoneniso bwana lijankale TPP waye bwana zuwotumaliza munthu zulowalira munthu bwana akuti amalawi timukhululukire mukhululuka anali kuti mene tinkaja chiteza osatipepesa akatipepesa lero wachedwa sitikhululuka wachiwiri tikuchosa TPP hoye bwana mundilole ulendo ndo autali ndipemphe amfumu agrupu amanga ngati muli pafupi tabwerani agrupu bwerani moni ndonse panthawi ino mundilole amayi ndi abambo ndalangire a Profesa Peter Mutharika komanso ndi mulamu ulemu oyamba upite kwa mlendo wathu ABM amenenso muli alamwathu akuno kubalaka ulemu wachiwiri mulandire Honorable Chifundo Makande MP ulemonso wina mulandire a District Governor Bambo Mangadzuwa ulemonso mulandire a Shadow MP Idrisa Ngunga ndithawi Selemani ndiyena onse timu yonse executive za DPP mande ulemani ziko bwana kuno kwa manga takulandirani bwana koma mundilole kanthawi pochepa timapempha kuti mwabwera pano ndi pakhomo pano boma lino la Balaka mukudziwa kuno kubalaka amayi ndi abambo ndife anthu kudala ma president akafuna kukwatira kumene anasiya mulungu chere wa azimayi ndi kuno kubalaka bwana mosataya nthawi ndikukukumbukirani bwino ni ntchito zanu za manja anu ife kuno tidalibe sewa bwino koma sewa Mangochi unachita kulembedwa kuti Profesa Arthur Peter Mutharika bwana tipemphenso kuti mukapita kukenani mukatikumbukire mukakhalidwe lanu si masiya ananu akamavutika ndi njala bwana kuno kwa mmanga tikukumbukira nisoni ndikiriyo ili apayi mudatimangira ni nthawi yanu choncho mafumu akuno ndi ena onse takonzeka nthawi ikubwerayi kuti mulungu atipase mdaliso kuti ulendo kuti tafike tonse kumene tikulowera pomaliza pake amayi ndi abambo mafumu anzanga kuno boma la Balaka tonse tiyeni tikavote chisankhochi mwabata ndi mwamtendere kuti dziko mulungu atipase ulendo mtsogolo nyama amene bwana khalani omasoka kuno kwanu inu ndi nzika ya dziko la Malawi dziko mokumbana manja majifumu DPP waye bwana akuti dzulo wasisa mtengo wa federeza ngati uli ndi mphamvu yosisa mtengo wa chinthu tatisisire mtengo wa chimanga anthu ali ndi njala DPP waye bwana mundilole kuno bwana ndi ku constituency kwa nyamata wanu amenenso ali campaign director wa chipani chathu chokoma chipani chachikulu kwambiri Malawi muno cha DPP ndiyapempha Honorable Chifundo Makande bwana 2 minutes akukulandirani bwana muno mkosose mwawo tikatero tipitirize mwambo mwachangu Jala mamba amene analembesa jala mamba sisani
voti atati chala mamba sisani. DPP oye! Profesa oye! Honorable Magande oye! Bwana situkudaisa ni dawa. Kuno muri kuno ndi constituency ya Baraka River. Andu alimukwaona hapa achokera makosiyesa awiri. Bridge imene maoloka hapa ikuchoka hapa kupita huko ndi constituency ya Baraka Ulongwe. Kumena MP yake ali Honorable Ngunga. Kuno muri kuno ine ndi amene mwana wanu ndikhala MP pa 16 September hapa kuchokera Wiyama. Bwana ndisanayambe kuyankhula china chilichonse ndimafuna kuti mumve ichi. Malo maimanowa chakwera sana imepo 5 years. Akamatu sabana chakwera bana akamala wala amakhalangati akuthawa. Akamala wala uku amakhalangati akuthawa. Anthu mukwaonawo bwana palibe chinyengo osewa ngati DPP. Nana mukuchoka pano bwana kulowera ku Blantyre. Mukamabwera uku simukupita sewa uku bwana. Mukulowera ku Lilongwe chifukwa ino ndi president kuchoka pa 16 Koma bwana mukamabwerera ku Lilongwe ku State House ndimafuna muone zimene ana anu akubalaka kuno akudya. Bwana iyi ndi nsima ya mapira. Bwana iyi ndi nsima ya mapira imene akudya kuno anthu akubalaka. Bwana kuno anthu akuvutika. Chinthu choyambirira wiki yammawa pa 16 September bwana inu mukawina kubalaka kuno mutithandize njala. Nthawi imene inu munali mboma bwana kuno anthu amalandira chimanga kuno, anthu amalandira mpunga kuno, amalandira mafuta ophikira kuno. Zonsezo bwana boma laja kwera anazichosa. Chinthu china chimene ndimafuna kuyankhula chomaliza bwana, sewu umene mukuona wayambaba kupita uku ndi sewu wanu bwana umene bilu yake inadusa parliament mu 2019. Anthu achakwera auchedwe sadala sewu cholinga chokuti abwere kuno wanamizi anthu kuti sewu ndi wawo. Umboni wanena kuti sewu bwana ndi wanu. Usewu unabwera ndi component ya misika. Ndipo siku limene bilu yadusa parliament Honorable Benefit amene ali panowa anandiuza kuti uime upemphe nsika chifukwa nsewu uli ndi component ya misika. Bwana ndikunena pano wachenda usiku atipasa nsika chifukwa cha nsewu. Bwana ndikunena pano kunsika kuli nsika chifukwa cha nsewu umenewu. DPP oye! Profesa oye! Ndikanena kuti machine muziti machine. Ndamvana? Ndikati machine muziti jani? Machine. ABM machine. Professor Gertrude Mutarika machine. Amagande machine. Secretary General machine. Honorable Saga machine. DPP oye! Machine. Maono machine. Attack machine. Jihad machine. Jihad machine. Awina dad. Iwe. One. Attack to one. Jihad to one. DPP waye. Abalanga kuno kulionde. Kuno kubalaka. Tikamanena kuti atati anachita kutumizidwa ndi Mulungu musamaletse. Leo pamene Malawi tikuwapepesa atati kuti tinakulakwirani, President akuwapepesa Malawi. Mukiona chemwe wamenepo Malawi akupepesa atati chakwera kupepesa Malawi fajo azunza. Tikamati munthu indwa Mulungu tikunama amene kunasapotera tate nyike chala mwamba. DPP oye! Mundilole half minute bwana, pali anthu ambiri pano atiphunzitsireko tisaiwale zimene tukachita lachiwiri bwana. Honorable Benefit ntchito yanu iyi. DPP oye! Your Excellency komanso mayi chifukwa cha nthawi
ndiko pangapo chimodzi kapena ziwiri. Alipo amene atopa ndi bowali aonetseni atatu kuti mwatopa chala mwamba. TPP woye! Ndiye kuti atatu akalowe mboma afunika ife tikavote. Tikuvana eti alikuvota kwake kuvota kwa bwino. TPP woye! Tachiona chimene cheti chochonga chonachiona chimanga tachiona pamene pali chimanga folo pali ndani. Pali chimanga folo pali ndani. Tikakafika kovota tisagayang'ane pena koma pamene pali chimanga chingati mbokosimo ayikaka malo kochepa kwambiri. Chifukwa chani? Afuna mukachonga mchonge wopite paena cholinga anene kuti ichi sichiwerenga. Tukwirizana cholinga abe voti yathu. Ndiye tikakafika mbokosimo kufasa bwinobwino kukangoti odziwa kulemba mkwangoti chani koma chochongacho chikalenga ticho tisatuluke mbokosi. TPP woye! Amene timadinda tikatenge kainki pang'ono ndikupitisanso mkati mwa bokosi. TPP woye! Komanso tamvetsedwa kuti ena aphunzitsidwa kuti akamaka kupasani ballot paper asikayigwira kale ndi inki. Cholinga inu mukakakutonga inki yawo ija ikagwire pena. Ndiye mukakangona ballot paper yoti ili kale ndi inki mukayibweze yakupaseni ina. TPP woye! Chomaliza kuvotera chipani chilichonse kupatulapo kuvotera TPP sikutanthauza kuvoteraso MCP. Tilola MCP pitilire. Ndiye kaya munali ndi maganizo okavotera UDF kaya munali ndi maganizo okuvotera UTM mungotaya voti yanu owina ndi atatu ali apo. TPP woye! Chala mwamba chatati chala mwamba dadi akamba zansewu koma chine chimene timakukumbukirani ndipo tizakukumbukirani mpaka kalekale atati. Tikangochoka pano tikaloka bridge yanu posachedwa atsogola. Munatimangira baraji yapamwamba tikuti zikoma kwambiri. Tikuziwa kuti mukangobwera mukuganizira sewu waliwonde tuzomba atati ntchito yanu. TPP woye! Mundilole nthawi ino chifukwa ulendo wautali ndiyapempha Vice President athu Honorable Bright Msaka kuti akulandireni komanso bwana tapempha kuti akuzuseni mwalankhule ana anu amene aunjikana pano. Zikoma kwambiri. TPP woye! Professor Arthur Peter Mutharika woye! Baraka woye! Livi woye! Uongwe woye! Ipetose woye! Ulemu inu TPP woye! TPP woye! TPP woye! Professor Arthur Peter Mutharika woye! Madam Gertrude Mutharika woye! Ipetose woye! Bana Professor Arthur Peter Mutharika ulemu wanu, ulemu Madam Gertrude Mutharika ine ngati Vice President kuno Christian Region ndakulandira lero pano pamango chitano. Talandira dadi eti, talandira amayi eti. Bana pano anaima
Honorable Makande MP wanu wa Ribirimbi. Ndieno ndiliso ma MP anu ena awiri woyamba Honorable Ngunga. DPP woye! Wina ndi Honorable Makumula. DPP woye! Amenewa ndolemekezeka Makumula akumulunguzi. Bwana atatu onsewa ali ku parliament next week. DPP woye! Awiri sana takubwera chifama tuma kuti apitilize kutipula kuderako kuti asawina bwino. Bwana zada mnadusa pano kutada anthu awa anandimba mlandu bwanja adali sana ime nthawi zonse ayima pano. DPP woye! Ine yakukomera ni mtima kuti muvomere kuti muime pamalo pano siku la lero lino. Njuka kwambiri adati malo maujinji umene uli pano chifukwa anthu awa amakukondani kwambiri. DPP woye! Voti ya pano chimodzimodzinso voti ya pena paliponse kuno ku Eastern Region ndi yanu ino abwana. Ndikunama ngati voti yanu ndi andani ya gadeti. Ndiye kana anthu awa afuna kuti mwayankhule. Ine ndikuloleni kuti mwayankhule kuti amve zimene mwakonzera kuti mwapulumutse nkhanza ndi nsinga za Chikangawa. Bwana ndikusimikizeni kuno ku Eastern Region voti ina iliyonse ndi yanu. Enawo akuti akachita msonkhano akuti Megarale akakumana ndi anthu ngati awa akuona pakati msonkhano chachikulu. Bwana inu ndi whistle stop. DPP woye! Palibe kuno amene angapeze mavoti kupatula inu Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi mawu amenewa maulemu abwana ndikupempheni kuti muyankhule ndi chinantindi chili panochi. DPP oye! DPP oye! Haka oye! Haka oye! Amsaka oye! Amakumula oye! Angunga oye! Amakanja oye! Dose oye! Moinose! Assalamualaikum. Joyama, Mutharika ulemu kwa former First Lady, Professor Getu Mutharika ulemu wanu. Tomaso Nipeka ulemu kwa Secretary General, a National Organizing Secretary, Director of Women, Eastern Region, Director Youth, Eastern Region, Lima, Shadow, say Alipano, Apanduopa, Nduna Maimbelezi, I'm not MP of Quatri, Fujan, Mangochi, no Semipano, Ulemuan. Command of Fumulemuano, Yamangazua, at this Governor Ulemuano. And Samaziwa was DPP number 2005. Munho Yamba joined DPP Kurokuna Baga.
anali Francis Mangazua. DBB oye! First person, the whole Baraka, it was Francis Mangazua. So, aina kulanda ulimwa ukulu kwa mbili. DBB oye! Oye, mwanga na afu, ile kuna chine mlendo kubaraka, ne? Kiwa mga makuziwa, ndile kamweni wanu kuno. Koma sejajueli babaka baja muntu yamba wachikuda kumanga grocery pamene baja 1955 anai ankulanga misabane jingwao aya kale mele 1955 so connection yatu ndia blaga ya yekulu kwa mbili kwa basi mukabantuna baja ngokola jonja baja kama mama mowa kwa mbili Palimanda Jonjo, pamene baja Palimanda 17 ajibayanga. Jonjo kuno kubaraka ndikwa chibale kwa mbele spiritually. Then ndikabwera kuno ndimati ndabwera kwacho. Jonjo ndiosanga kwa mbele kuona onyenyi chonchi andikuliziwa kwa mbele. Ndimadusa pano kwa nthaina tapira kuja kwa makande kapika chakudya nthawi ya Ramadhani mnanikila ambush maibe plan kwa pala anthu ambiri apo kwambiri wa nsonkhano naziwa kwambiri kwasodzana first aid anali pano anali nsonkhano sponsor ndi pano ndikudziwa kwambiri chikondi chimenecho mpitirize kwambiri mpaka pasogolo ndikuyoye monga ali na msaka. For the next week, by Chilutadi Malawi, the Kisango by 16 September. Give me away. Kisango Chimay, your friend, your one day. But you going to like the Fuam like the side. Put the Nico on repeated pants, repeated the pants. Kabla Kupida Pamamba. Good day, Beba Sogo. Kabla kuda pamboyo mula sankenyo ndezo seji manjamanu mwanga mozi wa kakabanji koma ngari amuni pano ino pano 2025 mwewanu ndwabu ino kubosa mene mnai 2020 swabu ino right. This last sentado Ndetu mga sanke umari meiso Ndale pela kutaki jonse Opara jakuja Antumadia jiteze Umadia mapila jonjo Nyakumadia nyiga Ena masamba usiana Ena madea Mufuna mupitezi mene Inga mukateo ndiye mukulako kwa mbili Wanara tu pasogolo azna kudi ife tinakwa chonjo ine inavomera wema katibili fazi ziwili yoyamba kuti ndipumuse ziko lino chifukwa ziko nolipa pamoto kwa mbili lapya lende kitupya nekitu bajmedi jose kuli maya kaini moyo dibiroye Tajwi ine navomera Kifuga ndufuna kusinta ziko lino. Ziko lino. Mene jensa ziko ndimola pika kwa mbili. Mola pika kwa mbili inanifuna kusinta ziko lino. Kuni ziko lino Malawi ya kale ukome antu onse. Yoga nsanje kubila kukitipa. Antu onse ya kale usangala.
okome anthu onse osati mtundu umodzi dera limodzi kapena mpingo umodzi ayi tonse tigawane kakeki kali pamemba ya tonse tigawane pang'ono kuti aliyense akhale osangala ndibiwoye monga mmene tinachita kale choncho ndifuna kusintha dziko lino ndiye kuti dziko lisinthe tabwera ndi manifesto yatsopano yabwino kwambiri muwerenge in 90 pages basi muchichewa chitumbuka ndi muchingerezi ngati mwini muwerenge kwanso anthu ambiri makolo athu m'midzi mukawerengere kuti amve zimene tifuna kuwabweretsa pa 16 September ndibibioye choyamba ife tifuna kuti dziko lino likhale timati pa chizungu people centered manifesto kuti chilichonse tipanga chikhale chofaniza anthu ndibibioye osati chofaniza munthu wachifaniza anthu onse people centered chifukwa zimenezo tapankhulana kuti tisintha mmene timayendetsera dziko lino komanso chuma cha dziko lino pakali pano ndibibioye chuma chonse misonkho zonse zimapita ku Lilongwe ndi amagawo ku Lilongweko kuti chakuchaku chipite ku Tcholo chakuchaku ku Mzimba chakuchaku zimenezo tisintha paka plani yatsopano malamulo atsopano kuti DC yonse constituency yonse ilandire ndalama zaku ndibibioye ngati Baraka for example Baraka alandire 500 million kwacha each year ndiye ndalama zimene zibwere kuno ndikamfa kupanga nsewu kasukulu kachiso chipatala chilichonse chimafuna kupanga ino ainyache adya ino mugwirizane kuti tipange ichi ndibibioye komanso mukatero mulembe anthu akuno ntchito kuti akagwire ntchito zimenezo kuti yonso akhale ndi makobi pang'ono mthumba mwawo kuti apindule zimene timanya kuti decentralization kuti tikuchosa pa center tikupita mwinzi. It's a very, very, very big change. Muzaona kuti zinthu zasintha kwambiri ndi zimene tikuna kupanga koma kuti zonse zichitike ndi pa 13 September. Pa 13 September nthawi yense akavota tamvana mukavota ndani amene atakavota ndani amene atasavote osanjangilapwe nonse mukavota ndithu mukavote mwatenge anthu amizi yachikulire mwathandize kupita kukavota for 6 in the morning mukhala siku lilonse. I know it's a long day. Mukhaninja ngotenga ndithu kankute pang'ono nkumanga choncho msalo kukweka nthumba kuti basi meyo ndiye lunch imene chomkhala nthawi tayi kumene ikokula ndibibioye koma nonse mukavote monga anena phiri make sure kuti chimanga 4 msayiwaye chimanga 4 chifukwa ndibibioye ine ndikufuna kuti tiwine first ballot. Chifukwa kupita kwa chiwiri chifukwa tikapita kwa chiwiri ndiye atatibera choja aindama zambiri zimene anabazija za msonkhano ndiye azapasa zipangi zonse ndalama kuti avotere pa second round, then kuti ife tiwine first round choncho everybody akaje vote sifuna second round only first round. With about 13, because the victory,
ndipo tikuyembekeza kuti tiyanja kapena 70% victory. But enache pa 2009 anagwirizana kuti achose abingo mboma kwa abingo anayo na landslide 67%. Tamakinanso agwirizananso ife tikudikira 97%. Ndima wamenyo amwe akudai senju mda kudai tikabweranso ndimadusa pano siku ilonse ngabula kudanza ndimaita wevu mundipasa moni choncho mwenje bwino ready for Saturday amwe akudai senju kononse zikomo.